Halo guys, gue Dendi dan ini ada teman saya Muhammad Halif guys. Dan di video kali ini kita bakalan coba ngeprank teman-teman kita yang udah pada tidur ya. Kebetulan sekarang udah jam setengah satu guys. Jam setengah satu. Kebetulan mereka udah pada tidur. Dan kebetulan juga malam ini malam Jumat. Ya serem gitulah pokoknya. Ya kita bakalan coba ngeprank. Kita bakalan coba ngeprank mereka, semoga aja berhasil ya. Dan di video kali ini yang jadi pocongnya ada kita bakalin dandanin dia dulu. Semoga kita berhasil. Gimana guys, udah kelihatan serem belum? Pagi sekarang malam Jumat tuh, serem horor pokoknya, ikutin terus lah. Semoga berhasil guys. Semoga berhasil. Like dan komen, subscribe guys. Oke.
No, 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 no.